Apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan bahkan jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegah dengan mengikuti etika batuk berikut ini. Etika batuk dan bersin yang salah. Batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Batuk atau bersin tanpa ditutup apapun. Batuk atau bersin ditutup dengan tangan. Etika batuk dan bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan dalam baju saat batuk dan bersin. Tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Gunakan masker saat batuk dan segera buang masker ke tempat sampah. Lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita.